Назарбаев модели елордада осындай атаумен жарық көрген кітаптың тұсауы кесілді. Туынды авторлары Махмуд Қасымбеков, Бақшан Темірболат пен Тимур Шаймерденов. Бес бөлімнен тұратын басылымда мемлекеттік басқару жүйесін сараптап талдау жүргізілген. Сондай ақ тәуелсіздік алғалы бері елбасы бастамасымен жүзеге асқан реформалар жайы баяндалады. Жас мемлекеттің экономикасы өсіп, дамудың даңғыл жолына түсуіне сеп болған негізгі факторлар айтылады. Осы орайда туынды авторлары 10 мысал келтірген. Кітап 2000 таралыммен орыс тілінде жарық көрді. Авторлардың айтуынша, Назарбаев моделі кітабы жастар, мемлекеттік қызметкерлер мен халықаралық сарапшылар аудиториясына арналған.